cóto garamor mazé mosala uçí aiyéra. Yiánor hól, yiánoré cánti gorá, yiánoré amon gorá, Bangladecé ki báippe hon óibo? Mesal dile buzá zaibo. Mesal, añárar Arkanor mazé Bormar military government-e aksoriyotottún akolliyot goríballa hodún policy banai. Yáni añárar zaga yíanottú hótom goríballa, foila lombor añárar tamam hók edde right ore ki gorí félaiye, hótom gorí diye. Dusara lombor añárar iskul madarasat mazé zedún sattor mastor ókkol accíl, añárar profesor ókkol, añárar mastor ókkol, inore hókumotor edarattú hótom gorí diye. Tesara lombor añárar ki goijjé? Zulum hoóde yían añárar uore fit goijjé. Duniyar mazé insane no goré de zulum ziyán asé yían añárar uore fit goijjé. Cóta lombor mazé añárare ki goijjé? Genocide gorát asé. Goitté goitté zaga inor mazé Mongdu, Busidong, Rasidong inor mazé akolliyot Mok accíl, inor mazé aksoriyot gorí félaiye. Zin Mok fara ókkol buwá diye, Natala fara ókkol buwá diye, aijjó foijjonto yián gorér de no niya. Ín gorér kiyá? Bormar military government Rakhine Moge añárare ki gorí felon? Homai felon, mani muckilot felaiyóre zaibogói, daibogói, zaga sára goríyóre, hók sára, right sára gorí felon. Tóile Bangladecóttuno borabor nukta ibare ektiyar gorá foribó. Bangladecóttu zodi zaga yíanore Bangladec rakíto mone hoilé, Bangladecóttuno borabor nukta yían tobbik gorá foribó. Yían Bangladecóttu nize ore Arkanor mazé tobbik goijjé de. Ya Arkanottú musolman ziín asé ín loiyóre Bangladecóttu nukta yíanore, Forbotta, Cottogram, far zaga ziín asé, ínore, ediyar Mog nize ore nukta yían fit goijjé, ediyar musolman aní ere fit gorá foribó. Yían goríbo no Bangladece? Hargiz no goríbo. Kiyólla? Ítarattú giya, añára kintu musolman dua hásot ekkán ziyán asé, yían taráttu borpur. Uitara Buddhist hísabe taráttu hásot yían nái. Tará bái hoódde bái maner. Buddhist hoilé tará millote waheda, tará endilla buzér, ekzone ekzone giya yían goró. Kintu musolman hoódde íba millote waheda hoódde ende zubane. Hásot de borpur. Mogore dibo, to Rohingyare no dibo. Kintu nukta borabor hoiyé de, e borabor óile Bangladecóttu yían zaga basibo, noóile óde há felaibo. Noóile óde kiyá fisóttu rakkóc ókkol asé. Itará mamala gorédde, inor fisóttu Amerika asé, India asé, bout bout rakkóc ókkol asé. Bangladecót hono e galottún, e pawarottún, e hamottún, zudi gorí no fán gorí lati maille no mare fán gorí fusi aisi zaibo goi de dur. Ín Mog ziín Samma Adibaci hoór, íine dalali goilleyó ítarar asól thík asé. Ín Ruáingar dalale asól hóraf gorí féle de. Asólore besi féle hótom gorí de de. Kintu zedúggun Mog, Samma, Mug, ki uñi tuñi asé, ítarar dalali goilleyó Bangladecór muúntu honó mojburir mazé aññí hoileyó, íte asólor mazé thík asé. Kiyólla hoódde íte ziyán militari ókkole hámla goríbo, Bangladecór hókumote, pablike yíanottú rukédde te. Te hángama íbattú rukédde. Hono íte, íta Bangladecólla hotá hoódde no. Í Bangali ókkol ende kúb salak kuala. Bangladecór maincé, Bangladecór báiyain ókkol, murubbi ókkol, ektivist, ulamaye keram, ki bicí age lóti Bangladecóre 2012-r yar baade dóri hoót así añára. Tuáñra ze ekká caincá gorí roiyó, mosóid madarás iskulor mazé tuáñra eddin buzíba, tuáñrartú eddin aibó, tuáñrare eddin itará gúm háram goríbo. Kintu ín Bangladecór báiyainde, kessú báiyainde buzí fare, ar kessú báiyainde buzí farok de no farok, hókumotor pathor mazé ín zai inde Ruáingalla ki ói zagói? Hókumotor path zibá asé, íba Ruáingalla ki ói zagói? Zohór ói zagói. Ki musolman óuk no óuk, ítara Ruáinga hoódde íbar loiyóre beggún, fa giya aille baduri edde, beggún giya goróinna, hótom goróinna. Kintu Bangladecór tamam pablik báiyain ókkolore añára hámica yián hotá hoói de, tuáñra añárar millote waheda, jismani tor uore, sakafa tor uore, hotábattara, hána fina, cail salon, beggún añárar loi tarár loi mil. Mil óileyo añára Ruáinga, ítara Bangladecór, yián honó hotá noóir. Kintu yián nukta ziyán Forbotto Cottogram mazé adibasi hoiyóre murar mazé Sak Samma ziín asé, iíne cis yián cúru goijjé dé. Yián hótom ittar óito nodibó. Kiyólla fisóttu boro boro rakkóc ókkol, boro boro pawar ókkol asé. Yián Bangladecór zeduggún ektivist ókkol, hókumotor sáte ulamaye keram ókkol asé, itarattu nozore dokik loiyóre bafon sa. Endilla nukta ibá Ruáingar uore Arkanor mazé fit goijjé. Arkanor mazé nukta ibá Bangladecóttu Mog, Samma, Murung loizai, tamam tor loizaiyóre Arkanor mazé buá gorai di Ruáingare tong gorí félaiye, Ruáingare jenosaid goríbolla, Ruáingare zomin hára goríbolla, ín goijjé dé beggún bicí bák rasta ibá Bangladecóttu giyé dé. Hasinar 15 bosór hókumotor mazé ham yián fit gorí félaiye. Kintu Bangladecóttu zodi, Bangla bái aindóttu, Bangladecór murubbi ókkolóttu zodi Forbotto Cottogramoré Bangladecór hókumot hísabe basaitó mone hoilé, zibá nukta Bormán militeri gobornment Rekain Mogó goijjé, ibá itarattu gorá foribó, Ruáinga loiyóre. Forbotto Cottogramor mazé zedúkun zaga asé, murar saide, iínor mazé ódode Ruáingar abadi di, Ruáingar abadi di, e Samma, Murung, Kui, iínor abadiré hótom gorá foribó. Noóile hargiz hótom noóibo. Kiyólla iín hodún dhoóñr dhoóñr siyasi kél. Ze kélor fisóttu boro boro pawar ókkol, bitu ókkol asé. Iín banar de aijjó cúruwat. Aijjó cúruwat, aijjó zoñlor mazé roiyé dé, murar háñsa roiyé dé, thoónor mazé aái zaibó dé otometik, hoói dó nofaribó ítara. Kiyólla ítara to manúic Dhaka foijjonto tamam tor Bangladecót zedúkun mantaka asé, ére fit goijjá asé. Fit gorí félaiye 15 bosóror bútore Hasinar hókumote. Hasinar Awami Lig hókumot accíl ítara, Awami Ligor hókumot zaibó de yián hoibar, Awami Ligor hókumot zailé motto tará ham yián cúru goríbo. Yián, etolla. Bangladecór